Pauchapna nei ing ka, pauchap tiu. Lungsiatna, hepina a dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, kei uh Christian Fellowship Church ah kiminvawte haw'n Christian Life Seminar ti a program ka la matteu haw, hun bul a pat in kamau lei pui a, a nunung pen pen ding zan tiang hun bul pan thei ta kamau lei pui a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni'n nangma thu thiangtho hung zilkhawm kit ding ka hiu a, keima gentu leh ngaithatu ding mipite haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma thutakte bep cha ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thutak ahi bang tak a hethiam thei dingin leh ka Christian hinkhuateu haw ei suhattu ahi theina dingin nang in ka mimal chiat ua ka poimaw dan dungzui in la thu in ei holimpi in ti'n la holimpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Zani tâk ah khan i gen tâksa gual in, mêlmate gen ding i ti, i gen man ta pua, tuni tâk in gen ding i hi. Bangziak a mêlma gen gua hi em i ti ahileh thil dang ziak ahi pua. Mêlma kiti chu i het leh a do di dan a um a, zo di hilen le, zo lo di hilen le a kisak dan khat a um thei a. Mêlma chu bang gual ding a hem ti i het lo ahileh chu kisak dan le um theilo, panlâk di dan le um theilo, kingaitua dan le um theilo in a ki um a, neucha'n leh ei zo kha thei sek ahi. Ziaziak ah chu lian di hita le le, ka la tai ah, ka la tai mang thei a hem, ahiloleh ka pan ah ka la zaw thei a hem ti kha i mêlma kha he le hin a kisingsak dan khat um ding ahi. Ziak ah chun Khristian piangthak chate haw mêlma tun tâk in gen dingin kisa hitin, chuleh i gen man ahileh kochuam kiti hile gen to le hin ka nuam a. Mêlma thu i gen ding tak leh ka gen tâksa gual ah chun i het ahileh do nop ahi mai a, i het lo ahileh do hak ahi. Khristian mêlma pathumte ka ti. Mêlma tampi um ti mai thei ahiu, hilele Khristiante haw hin mêlma tampi um lo ah, tawmcha pathum bep. Zia pathumte hi i zaw ahileh chu bang i ti diam, i Khristian hinkhua kha zang mai ding, dik mai ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zui, a ma lam uh. Pathian thu phatak cha ngai ding, lawi leh pai tawh kiholim lo ding. Hung suk o. Pathian thu ngai tak le i lawite le sukbuai lo ding, en le mi sukbuai lo ding, i lawite'n le ei sukbuai lo ding maw. I leng kei a kipanpitu guat ding ahi ti kha i hetmil lo ding. Khristiante mêlma pathumte gen ding i hi. Bang hi din i taksang uh e, masapen ding hi. Khristian khat i hileh i mêlma chu bang ahi diam? La ngaitua kha ngai uh e. Kei mi dot ka hat ah, lung le lungna kiu la hung dong zel zel ing ka tin. Kângnu na hung gen mawng mawng ti. Nang ginchâk dan in, Khristian khat, piangthak cha khat i hileh mêlma kinei nalai ahi. Zia i mêlma chu bang ahi diam nang ngaituana ah? Khristian khat hina mêlma masapen, do hak pen hi ding ah la ginchâk vak gen ti. Setan. Ai, kipâk um. Hilele, hilele ka ti chu dik lele, zia sâng ah chu a masa zaw ka koi ut um a, zia chu bang a hem i ti leh zia hi ahi. Taksa, mihing taksa maw. Zia haw chule Setan ah kipat ahi ti to le hin ti thei vek ding ahi tho a. Hilele, a bang chu hi zeng taleh, Khristian khat piangthak cha khat i hi nung ah, a do hak ma ma zing chu taksa, eima taksa hi ahi ti kha ka gen ut ahi chu. Eima kithunun zo lo ma, eima taksa utna ahiloleh eima doidan, Pathian doidan ahi puai ti hilele ama utdan, ama doidan a chi ham ham zing. Ahiloleh a dik puai, a pha puai, zia ka nêk leh ka taksa suse thei ahi ti hile ne ham ham, dawn ham ham, muam ham ham, chêp ham hamte kihi chu ei mite hi. Khristiante mêlma lak lak ah a masapen chu taksa. Kua taksa i ti leh nang. La mêlma masapen chu nang la hi ka ti chu. Hi nuam diam uh ka he pua. I mêlma masa pen chu eima kihi ahi. Ka gen ta, khatvei sermon ah khan le ka gen ta. Eima doitelna pang lo ah chun Pathian in force in vangam in ei puilut thei pua. Eima utna, eima nopna pang lo ah chun Setan in le gawtmun ah puilut theina power neilo ahi ka ti kha. Ziak ah chu eima taksa, eima ma hin thuneina lian tak mai, ahiloleh eima ma ma hin, ba he, poimaw ma ma ziang chu um ahi ti kichian ahi chu maleh. Zia chu eima taksa kha i mêlma masa pen ahi. Phalbi hung hi ding ahi ta. A vot talo e, biakin kai da tang ka, meiphu awi zaw tang ka, ti chu hung nai intin. Zia chu nangma taksa kithunun zaw lona. Mani kithunun zo lo, ti chu taksa thunun zo lo. Zingthaw vak a phai ti tho pei lo. Kithunun zo lo, taksa i mêlma masa pen eima ma kihi ahi. Midangte sâng ah leh eima kha i mêlma lak lak ah masa pen kihi ahi. Taksa nopnate i nei a, utnate haw i nei a, ziate haw kicontrol zo lo, ziate haw chu zo lo i hi chun, ma, khatvei lai khan kua gen a ti em, i chairman pu'n a la gen kha khat um a. Lampi ahi, mi khat sambuk lei luai zing, a la kap hup hup zing um hen. Zia chu bang thasiatna lawm lawm a nei a kap a hem ti a va dot u ahileh, zia a la kap chu Setan ahi hen. Bang ziak kap hem ti a dot u ahileh, mihingte haw hin kei bawl le hilo, ama ut dan dan in thil gilote haw a bawl u hen, zia thil gilo bawl u chu kei ei ngaw sek ui. Ma, amau thil gilo bawlpi chu kei ei ngaw sek ui, ziaziak ah chu ama thasia kap ahi, ti dan deu khat a la gen kha kha le kha ve, ken ka he nalai a. Ama kithunun zo lo, Setan ngaw ngaw zing, Setan le ningtel zak ti deu dan ahi chu a um dan chu, a thu um dan chu. Ama kithunun zaw lo man a thil phalo bawl bawl zing, Setan thepna a lam, Setan in khuti khat ti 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 zing leh Setan kha le ningtel kisa gawp a kap ti deu dan ahi chu a gen dan chu, a story um dan chu. Zia chule a um thei lawm lawm diam leh i he pua hilele, tulai khawvel mite um dan hi i et i et ahileh, eima kithunun zaw lo ziak ah gitlo bawl kitam ma ma ding dan ahi. I Bible in eima ma i hina a kichianna dingin Mathai bung 7-na, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 7, châng 3 a pat châng 5 tiang ken hung sim ing ka, a neu thim a. Bang a ti nangma mit ah thingtum um chu ngaitua lo ah, la unau mit ah thil them neucha um chu mu thei? Nangma mit ah thingthem um zing ngal ah, la mit ah kipat kidak neucha um kha ei lâkdawsak in la ti thei ding. Nang mi kiphatsak a masa'n nang mit ah kipat thingtum kha la dok masa'n la, chutichun la unau mit ah kidak neucha um chu la dok thei dingin muchian thei ta'n la, a ti chu. Eima a thing, ei mit ah thingtum um, i unau mit ah thing neucha um chu hung lâkdaw piak ing ka, bang ti ti thei de. A thingtum chu i vi vang masak ah hawm a chu et di haw ahilo leh chu upai umlo di dan ahi chu um dan chu. Ma, mi phatlona neucha le mu thei zing, ama phatlona bang mu theilo mi tam ahi chu. Zia chu a genna ahi. Ma, ama phatlona mawng mawng kha he theilo, mi vak sukkhial neucha kha le mu thei tinten zing. Zia kha le a khuti, zia kha le a khati, ti he ta hi zing, ama kha kimu theilo. Zia chu a genna hi. Ziaziak a chun mi a khuti ahileh, a khuti la gen nop ahileh, nang bang gual in la um em ti kha la kichian masak pen ngai ding ahi. Nang tuak tawh ama tuak kha kibang lo hi mai thei ma. Ama ngaituana tawh nangma ngaituana kibang lo le hi ding, a situation in le a puak hi mai thei, a bang chu hi ziang taleh, nang a lam kha sufel masa phot in, en phot in. Ka en a kei chu dik ka kisai ti tei tei i hile le, zia chule i diklona khat hi ziang ahi. Ziak a chun kingaitua veng veng hi ti. I mêlma masa pen chu eima i hi. Eima i kizaw phot ngai ahi, ti kha i het dingin doi um ka sa. A panina dingin pathum gen gua hi, mêlma pathum gen gua hi. A panina ding hi bang hi din la gingcha ve? Bialun, nang bang din la gingcha e? Khristiante mêlma a masa pen pen, do hak pen pen chu eima, eima taksa ahi ti ka gen a. Lei pompi u le le khawk lo, lei pompi lo le khawk lo, ken ka ngaidan ka gen ahi maw, ka mudan ka gen ahi maw. I kha na un le la koi tho inla tin, i kha ngaitua inla tin aw. A panina dingin bang ahi de Biaklun? Ha? Lawrence tawh Biaklun tawh thu thum hung committee un la vak gen tiam u, nau cheng thum in. Khat. Nang ginchâk khat hung gen tiam u. Phone ahi di, ahiloleh, ai, kua mêlhoite haw ahi di, ahiloleh bang ahi di, Lawrence, vak gen ti nang. Biaklun chu gen ka bêk lo bang e. Nang ngaidan ahi ka hung dot maw. A dik a dik lo um puai, nang ngaidan kha ahi ka hung dot. Bang ahi di, mihingte mêlma a panina ding chu? Mihingte mêlma a panina ding chu khawvel ka ti. Khawvel i ti tak i gen uh hi a kibang tabang ahi, hilele a mal ah ka hung khen thu ahi maw. Khawvel i ti tak leh khawvel nopchênna, khawvel hausak nopna, khawvel kisak theina, khawvel nopchênna, kua'n bang gen le, it's my life maw. Kei hinkhua, kei thu thu, ti dan a maw. Khawvel zalen tak ah mat ziangna, mat ziang nopna. I Bible in bang a gen em? Zia khawvel duâmnate haw hi zo ding, zia khawvel duâmnate hi pang lo ding ei ti chu. Zia khawvel hausak kiuannate, khawvel duâmnate hi Pathian ah kipat ahi pua, Setan ah kipat ahi ti ziang ahi chu la. I Bible in khawvel, chanchinpha hilo, Johan lekhathot pakhatna bung 2-na châng 15 pat 17. Tuni tak hi a chiang bêk set pua hilele a sim thei din ka gingcha. Vak sim khawm mawngmawng hitiu a, zia hi sim hitiu le. Khawvel leh a sung ah thil um zosia hile thangai diak kiu in. Kuale khawvel a thangai chun Pa hepina chu ama ah chun a um puai. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate, mit ah mu nopnate leh hausakna kiuanpinate hi Pa ah kipat ahi pua'n, khawvel ah kipat ahi zaw ngal a. Chuleh, khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi. Himaleh, Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a. Zia Bible châng in ei gen chian chu la maw, khawvel leh a sung ah thil um zosia hile thangai diak kiu in. A leh tulai thiam zilna i zil uh hi bang thangaina hileh? Tulai sum leh pai i lo hi bang thangaina hileh? Supite haw, ngaitua i tiu. Mi gamdangte haw chu maw, ken le ka zo puai, amau ka tuk zo puai, hilele gamdangte haw'n a thilbawl uh chu maw, sum a law a, thakhat ah 70,000 law khat chun, amau inkuan kitodelna ding ah chun 20,000 a hun a, ziaziak ah chun 50,000 chu thawlawm in biakin in a pia ahi. A ziak chu aman a gen chu, Pathian nasêm inla ka kuandok thei pua, kochuamte'n a matnau chu Pathian nasepna ahi ziakin, zia Pathian nasepna chu ka pan theina dingin, a ti, 50,000 chu thasin in thawlawm in a khia ahi. 70,000 a law a, 20,000 a chu amau insung kitodel zo, kimanage thei ahi ziak ua chun 50,000 chu thawlawm in a khia sek ahi chu. Min sum a law leh le Pathian min lopina dingin, Pathian gam nasepna dingin a law ui ti chu a kichianna ding ka gen thu ahi. Ei un zia chu bawl hitiu ka ti puai, hung ti leng le bawl dik pua'n lau, ken le bawl zo lo dik ahi. A kidai tai, ka kimanage thei tai ti ngailo ding i hiu ei un. La taksang uh e. Thakhat in lakh 1 law lechin le, ka kimanage thei tai ti pua ven la ti, kidai diak pua ven la ti. Mi pani in lakh 1 gel law leu le maw, ka kidai tai tilo deu ei mite chu. Pathian nasep ut lo vem ti leng la ut kiti ma ma ding u maw. Ti haw mi chu i hiu a, zia Bible châng hi sim tiu. I mêlmau chu zia khawvel leh a sung um zosia ahi ti kha i het ding ka doi ziak ka gen ahi. Zia gual lawm lawm chun um zo kile hin u le, zia i gente haw chu tuk zo kile hin u le, bang tiang hem bêk ah pan i lâk theina ding un ka gen thu ahi. Khawvel leh a sung ah thil um zosia hile thangai diak kiu in, kuale khawvel ah thangai chun Pa hepina chu ama chun a um puai a ti chu. Pathian in ama a hepina ama ah kha um lo hilo in, ama pa khan Pathian hepina a nei puai a tina hi chu. Khawvel thangai talua Pathian hepi ding lam nei phalo, Pathian hepina ding nei phalo a tina hi. Zia gual chu i hi kha vem? Kingaitua thak hitiu, kingaitua veng veng hitiu. Zia gual chu bangzat hem ki um mai thei ahi. Kingaitua thak hiti. Ei mite haw hi i phat lo dan a chu, mi nasep gimnau ah lawdaw nasan u le calculate piak ah, amau insung zia zat chu ahi va, zia zat chu mang zo ta leu, zia zat chu nei ding ahi va tia hisap piak peite kihi a chu la, ei mite hi i phat lo dan u chu, i lungthim uh siat dan dan chu zia gual chu kihi chu. Khawvel leh a sung ah umte, mite â ding nasan chule ngaitua piak buaipi phate kihi a chu la. Chule Pathian ka he, Pathian ka hepi, Khristian, ki Khristian sak ma ma, Pathian a hat kisa ma mate kihi nalai chu, zia gual ngaituana neite chule ngaitua thak veng veng hitiu. Mi nasep gim pei a law pei leh a fel e, a pha e, a tawm ngai a ti ki um lo hi chu. Kidem gu, kisoisel gute kihi chu. Bangziak? Khawvel i thangai talua a, ei u sâng ah mite'n khawvel nop chen zaw kha nau ti i lau hileh kilawm nalai chu ka ngaitua sek a. Nang un bang la ngaitua diam? Ka ngaituana'n zaw chu le um sek ahi. Ngaitua kham ting sa lo u. I mêlmau chu khawvel, khawvel leh a sung ah umte, khawvel nopnate. Hi tak ah hin i Bible in a hung gen to a, khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate, mit a mu nopnate, hausak kiuanpinate a tite hi i Bible masau khan en leu chin a gen chian diak a. Khawvel ah thil um zosia, taksa nopnate a ti kha, Eden huan ah nêk nopna a nei kha ma. Mit a mu nopnate, a mit a nêk ding ah kilawm ma ma a sakna a genna, hausak kiuanpina, Pathian bat ding, nopsa tak ah um ding, zia cheng pathum thepna hi maw, Setan in tuni tiang hile tha suak lo. Eden huan ah Adam leh Evi a la thepna, a thep zawna a matchâk pathumte kha tuni chan ahile a mat. Ahi vang ah chu eihaw'n kizo thei diak lo. Kingaitua leu chin bang gual pil kisa leu hinle, a pil chu kihi ma ma lo ahi ti nai chu. Zia gual lawm lawm ahi Setan, mi mawl, mi thep dan didang le helo gual ah thepna pathum a matchâk kha, che, Eden huan ah kipat a mat, tuni tiang le a mat leh ei zo nalaite kihi chu. Kingaitua hitiu. Kingaitua hitiu. Tuni'n khawvel leh a sung ah umte bangzat nei la nuam em, bangzat la del em? Zia chun lungmuanna, lungoina tak tak um dingin la gingcha em? Ngaitua kham a ting hi. A pathumna dingin, pathum bep gen gua hi. Setan gen tai tin, a masapen ding ah i la gen uh kha. Setan pansak kile hin u, Khristiante gual pha khat le hung hi kha tawl intin maw, a pathumna dingin Setan hisak hitin u. Setan hi na hun la la he kha diam uh ka he pua. Kei mi Pathian thugen ka la ngaina mi gen ka het khat chu, Setan hi thil hithei ma ma ziang. A thilbawl thei dan dan chu Pathian a phâk lona chule mithi a hinsak theilo bep ah chu Pathian a phâk lo ahi, a tiu ken a la ngaitha kha ka chu la, la ngaitha kha e nang un mi thugen zia gual chu. Setan thilhitheina thupi dan dan chu Pathian tawh kibang ta vang. Pathian tawh a kibatlona chu mithi a hinsak theilo bep ah kha Pathian a phâk lo ahi, ei ti ui chu. Ka lei aw, thupina lawm lawm a lau um ne. Khoi ah kisêl ta di ama pat chu, bangti zaw ta di zia gualpi chu. Aw, i hukdamna chule aman gawtmun in ei pui lut kit ta di kaw, zia gual lawm lawm thilhithei chu ahileh ei bangti suakchat di? Upai um ka la sa lo mawng mawng ahi chu zia gual chu hile. Ti kha dik lo ahi. Bible sim leu chin, zia gual chu a kizikna ken mu kha sam lo ka hi. Na un la mu kha ei gen unla. Pathian jal in ka sim sek sam a Bible hi, hilele, Setan thilhithei dan, Pathian a phâk lona mithi a kaithaw theilo bep ahi ti ka mu nailo ahi. Na un la mu kha ve. A bung a châng hung gen u, aw, a bu haw kei le ka het ngai chu. Kei Pathian thugen ka hi maw, a dik lo ka gen di ka lau chu la. Bible ah le um hi sam lo. Min a ngaituanau hoi tak cha hung gen leh kingai nuam ma ma, kipet chak ma ma zi. I ti kiling hial zing. Min Bible ah pat ei gen leh kihethei mawng mawng lo, kithepte thei mawng mawng lo, bangti le a diam ka lungdong chu. Pathian thu hi maw, fiction, lekhabu hi en la, zia gual hin i neu kipat un biakin in ei kihil hen lai leh kibaihat sau sau ta na. Maw, a leh Bible Pathian thu chu bang a ti lo lo hi ti, hetheilo hi diam lungkham um thawi chu. Nau le lungkham kha diu, kei lungkham kha ka chu lei chu le. Fiction, lekhabu, min thuanthu a hung zik haw vel bang khu maw, Harry Potter kiti bang khu, a film khu khatvei et leh a tângpi kihei a. Biakin ah i pian a pat u, i neu u pat ah i pate'n i khawhet ma, biakin ah ei la lat u hi ta. Biakin hung kikhang lian to. Pathian thu Bible ei kihil, ei kihil, ei kihil, kihethei diak lo. Min a dik lo khat a gen chu kihe tinten, kipet chak tinten, kilaupi nalai. A lungdong thawi chu kei, nau la lungdong diam ke pu. Setan thilhithei dan a gen tak tak u chu ka lau tho e. A leh zia pi chu vangam bangti kai di ka la ti ngai chu ken le. Pathian a phâk lona, mithi a kaithaw theilo bep ahileh chu upai a um puai ti chu kei ka la ngaidan hi chu. Nang un zia chu la ngaitua kha diam u ke pu, kei ngaituana la mu khai chu. Setan hi maw, khuti sam lo ahi, i hetmil lo ding ahi. Pathian permission lo ah chu maw, inchi khat le tawi theilo ahi ti leng ti dik ding ka hi. Pathian phalna lo in bangmacha bawl theilo ahi zaw ahi. Pathian a phâk lona mithi a kaithaw theilo bep ahi zaw pua maw. Pathian permission lo in a tawi thei puai ti mai hitiu, i hetthiam ding un maw. Pathian permission lo in bangma bawl theilo ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Pil ma ma ziang gual in a gen sek u. Setan pil sam lo ahi. A vangsiatna khat chu, ei u mihingte i vangphatna hung gen ka tin, Setan vangsiatna khat hung gen ing ka. Mihingte vangphatna chu hun chiasa i hemil thei ua mi vangpha i hiu. Chuleh maban i he bêk set pua mi vangpha i hiu. La nuam u e? Hun chiasa zosia'n he u tu e? Hun chiasa zosia he le chun zan le le mu thei pua ven la tiu. Maban ding he chian ten le chin u le buai ven la tiu. A zing leh kei khuti di maw, bang ka law di aw. Pan lai tin la ahi ding chu hi tho tho di chu bang law di maw, upai um lo di chu la. I maban ding leh i he bêk mi vangpha kei chu. Setan vangsiatna chu maw, a chiasa hemil lo ahi chu. Maban ding le aman le he sam lo ahi. A het pakhat a um. Ken le ka het pakhat um ai. Maban hetna lam ah chu Setan pil zaw diak lo ahi. Ken maban ding ka kihet chu bang hem i ti ahileh, ni khat ni leh van khawpi a um ding ka hi ti kihet kai chu, vangam kai ding ka hi ti kihet kai chu. Zia gual ah chun Setan in maban ding khat sun sun a het chu bang hem, gawtmun ah um ding ka hi ti a kihet ahi chu. A dang a het lo pi. Khai, he khu lam e, khut lam ente khu le etsak a gen la dik khu la, la ti ve. Khut lam etsak kha bang hat lo e. Ken chu ka etsak kha pua, mi etsak kha le um mai thei maw i la ka le. Setan ka gen gual ah chun a chiasa hemil lo ahi ziak ah chun, la khut lam a et tak leh, la hobby i ti diam, la thanopna lam, la thil bawl thanopna haw, nang thanopna lam thil himhim, La nêk utte hem ahilo, la hi tha nop lam deu, la chia nop da lam deu hem te kha he ahi ziak ua chun a vak en u. La thanopna lam haw kha a vak gen u ahileh, hun hung chia zel a kha, nang thanopna lam ahi zia la va bawl khâk tak leh, e, a gen kha dik hi la, la ti ui chu. Hi bep ahi, zia kha hi bep ahi. Khut lam haw en thei unlang, thil haw bawl thei hileu, phai lam zia gual a khu gen thei a, zia vel kichu chu ding ua la ginchâk u. Maw, maban haw le he zia gual zia gual a chu um thei ti hileu, he tak tak hileu zia gual khu gen thei tak zia vel khu um ding ua la gingcha mawng mawng e. Nêkhawlna zia khu mang ding un la gingcha em? Bawl lo ding ahi um a. Pil sâm lo ahi. Setan pil lo ahi. Maban helo hi ka ti chu a kichianna ding Thuthung lui in khat gen hitin, Thuthung thak in le gen hitin. Thuthung lui ah chu maban a hetlo dan dan chu, a mawl dan dan chu, Job a va thêm a, thêm zo lo ding ka hi ti kha maban he hileh va kisubuai buai lo ding ahi chu. Maban a he pua, thêm zo dingin a kigingcha, a va thêm a, a thêm zo pua. Maban helo ahi ti chu kichian ahi chu. Hi chu ka gen ahileh khatvei ka gen gual a khan, zia Khuainuai lam ah khu seminar ka neina chun, unau Zo pau thawte hi va, zia chu ka vak gen ahileh khat pa chun, Oi a pu, Thuthung lui ah chutia chu bawlkhial ahi tâk leh Thuthung thak ah chun pil ma ma ta ven ti maw, ei hung ti chu. A thanop um dan chu amau lak thugen chu, hitia thu i gen zing lai amau question hung dong zing sek au chu la. Thanop um. Ken le, la khawngai in, Thuthung lui kha hi khial ahi ta, Thuthung thak ah chu pil zaw sêm in a mawl a ti hen, mawl zaw sêm nalai ahi ka ti chu. Mawl zaw sêm nalai, ngol zaw sêm ahi tai, Thuthung thak ah chu ngol ma ma zing ahi tai ka ti piak a chu. A ngainuam ma ma zing ka gen piak ahi chu. A ngol zawk sêm het theina chu bang a hem i ti leh, Thuthung lui ah Job mihing thêm ah thêm zo lo Setan khan, Thuthung thak ah chun i Lalpa Jesu Khrista a thêm ngam ahi chu. A ngol zaw hi mai lo maw? Mihing bawn thêm zo lo Jesu va thêm kit ngam chu a ngol zaw tina hi chu la. Ka ti piak leh, a kipâk, a kipâk maw ka gen, zia ka gen a ei dok pa chu le maw, ahi ma e maw. Eihaw'n ama ei zaw dan i kingaitua a, eima ut lam lam thil phalo i bawl a Setan i ngaw sek a, ei pua hilam ama hin ti gual a chu, ei bawl thei leh ei pua hilam ti kha vak gen ahi chu ama chun le maw. Hoi ei chu a gen chu. I Lalpa Jesu Khrista thêm ngam tai chu Thuthung thak ah chu. Hangsan ma ma zia. I Lalpa Jesu Khrista an ngawl ah ni 40 leh zan 40 a um lai ah, taksa um ahi ziakin a gil a kial ma ma ziang a. Zia thuanthu hi pawsal khat in thu a genna ah chun hitin a hung gen a, ka ngainuam a, dik le ka sa, a genna ah chun, gilkial ma ma ziang ah a umna ah chun a kengvêl chu et leh suangtang haw chu a mu. Zia suangtang haw chule a mittha ah chun a vaithum sukpun haw gual khan a mui a ti chu. A story dan a vak gen piak mi khat in a gen, ka vak gen thu ahi pen chu. Vaithum haw gual in a mu hen a ti chu. Gilkial ma ma ziang, suangtang leh vaithum suaksak thei ding pa kha le ahi ziak ah chun maw, a leh zia gual lawm lawm ah thil bawl thei pa chu, suangtum chule vaithum suaksak thei ding pa chu gilkial ma ma um lai chun, zia aman a vak mu a vaithum gual ah a mu ziang pen kha mangcha in Setan chun a hung thêm ta. Pathian cha la hileh, zia suang hi vaithum suaksak inla ne ziang tan la, a ti chu. A dik hi maw a gen chu? Zan nitâk kha i sim tau kha la maw? Mihing chu vaithum bep in hing pua'n tin, Pathian kam ah kipat thu tin pawtte'n hing zaw na, ti'n a la dawnhu ahi kha. Setan in a thep lai kha Jesu'n, ai ngut chu maw aw, Setan hung chai, hung chai, suang vaithum suak ah, vaithum leh a thum deu suak ah ti hen lang, suaksak hen lang ne leh le ne thei ding ahi chu. Hilele suaksak lo ahi chu, bang zia? Ngaitua kha ma ting hi maw? A suaksak pua. A leh, Pathian cha la hileh ti chu a thepna chu maw? A thêm kit a, Pathian cha la hileh, biakin sik zum ah pui to a maw? Pathian cha la hileh zia kipat hin kichawm tha'n. A thu dungzui ah chun Pathian thu hung bangcha tai chu. Pathian thu dungzui chun Pathian in a vansawlchâkte hun sawl intin, leitual in la kengcha le kitat kha pua'n a, kisui kha pua'n la, ti a gen piak ahi chu. Pathian thu Setan in le he ma ma zing ahi tina ahi chu maw le. A thep masat ah suang vaithum suak ding ah thep ah khan Jesu'n a dawnhuna kha, zia hi zik ahi. Pathian thu'n zia gual hin a kizik hi, mihing chu vaithum bep in hing pua'n tin, Pathian kam ah pat thu tin pawtte'n hing zaw na, a ti piak ahileh Setan in le Pathian thu hung quote tai chu. Pathian thu dungzui ah chun, Bible dungzui ah chun, kisui kha pua'n la, kitat kha pua'n la ti a gen piak leh Jesu'n bang gen a? Zia hi zik ahi, Lalpa la Pathian chian kin, a ti chu. Eihaw lawi in kichian sek a chu maw. Ka pauchap a, a khuti leh, a hung khuti leh, ka ti sek khu Pathian la chetna hi aw. Le he ve, a vêl in hung gen ing ka aw. I pauchap sek ua, i pauchap tak ua leh, a hung khuti leh ti kha la lungthim u maw, la gen u kha Pathian la chetnau khat ahi ti kha la hetmil lo ding ahi. I Bible in Lalpa la Pathian chian kin a ti ahi. La mamaw ka poimaw i don thei. A hung khuti leh ti pen kha Pathian chetna ahi, Pathian in doi lo ahi. Pathian in doi kei lo ahi ti kha hetmil lo ding ahi. I chun ka ma-âng in bokkhup inla, khawvel lopina zosia etsak ah, khawvel lopina zosia kha a etsak ah, ka ma-âng in bokkhup inlang, zia zosia hi nang â dingin, nang thuneina dingin hung piang ka. Jesu'n bang gen a? Lalpa Pathian bep biak ding ahi, ti a gen piak ahi chu. Setan in a thêm zo ta pua. A nutsia chun a mawk nutsia pua, i Bible sim leu chun a kizik chu. Hun lemchâng â dingin a nusia tai a ti kha, tuni'n nang leh kei hun lemchâng ah ei thepte i hiu. Ziaziak ah chun Lalpa i tiu a, i Lalpa Jesu Khrista chu Lalpa i tiu ahi chun, i Lalpa'n a la zaw tâk chu ei un leh i zaw ngai ahi. Sepai commander pa hat, a naupangte zosia lel ti um theilo ahi chu maw. Maw le. Zia chu ahilo ding ahi. Ei un le i Lalpa, ama a la zawna, a zawsa he a, ama panpina tawh i zaw ding uh poimaw ma ma zing ahi. A thepna zosia kha i Lalpa Jesu Khrista, zia hi zik ahi, a ti chu. Mathai bung 6-na châng, i simnau, zani i simna haw kha la en leu chin, zia hi zik ahi, bung 4-na ka tina. Pathian, thêmtu chu a hung a, a kiang in, Pathian cha la hileh zia suang hi vaithum suak dingin thu pia ta'n la, a ti. Himaleh ama chun, mihing hi vaithum bep in hing pua'n tin, Pathian kam ah kipat thu tin pawt in hing zaw na, ti zik ahi, ti'n a dawnhu a. A nunung lam in ti zik ahi ti hi tu a kilet pen hin a kizik a. A masa khan en leu chin, zia hi zik ahi, ti in a masa lam in kilet in, sappau en le chun, it is written kiti masa ding ahi. Zia hi zik ahi ti kha a masa ding dawl tak chu ahi. I khan, zia gual khan a la zo to, a la zo to ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia hi zik ahi a ti chu Bible in Pathian in a ti, tina tawh kibang ahi chu maw. Zia kha i un le thepna i tuak tak leh Pathian thu ma i zaw ding uh ahi. Ama'n a gen a, ama'n a ti, ti kha chu hi theilo di. Ama ti dan ah, ama gen di gual ah ka um leh, i maw leh le mi ngaw ham ham gua a maw chuleh ei ki tho tho. Bang pha chu hi theilo ahi chu. Ama'n zia chu a ti, ti haw chu hi theilo ahi chu. Zia kha ding hilo, zia kha ding hilo ahi. Satan in nang kha gawtmun a puilut ding a hung thep ham ham ahi chu. Nang piangthak maw, la gitlona zosia la thi chan a ding le ngaidam ti ziang chu la bangti taksan maw, la maban ding he maw, bang gual gitlona la bawl ding la he maw, ti vel le hung them them mai thei chu. Zia chu a ti tak leh nang bang la gen ding? Zia hi zik ahi. Ka Lalpa Jesu Khrista'n kumtuang tatna kei â dingin a siam chai ta ahi. Khawvel gitlona puakmangna chun kei â a pawmang ta ahi. Zia hi zik ahi, Bible in a kizik hi la ti ngam ahileh maw, Setan in bangma hung law theilo ding. Setan in zia tak mun ah hi um ding ah hung puilut guat ahi chu. Zia tak ah hi hung kailut guat ham ham ahi chu. Nang in zia hi zik ahi, zia hi Bible in a kiti, Bible in ka gitlo ngaidamna zia gual in a gen hi la ti ngam ahileh, Setan in bangma hung law thei pua'n tin, nang Setan zo ding la hi. La mu ve. Zia hi zik ahi, Bible in zia gual in a um hi la ti leh, nang Setan zo ding. Setan chung ah chuang ding lai ka ti nai chu ma lim hi. Pathian in, la bawlphai ka chanu, la bawlphai ka chapa, hung ti ding ahi chu. Zia hi zik ahi ti lo a, ama'n a gen a ti kha chu hi theilo ahi. Hi kha chun i mêlmate, i mêlmate het ah i zaw ngai ahi. Korinth khatna bung 3-na, châng 16 a pat 17. Kuama kiang in dawn kin, chêp kin, muam kin, ne kin ka ti pua, ka ti le ka ti kha puai. Hilele Bible in bang kizik em ti chu tamlo in vak gen to leng ka nuam nalai a, hung gen to nalai ing ka tin. Korinth khatna bung 3 châng 16 kipat a 17 a ging in vak sim i tiu aw. Sim tiu le. Nangmau chu Pathian chênna in leh Pathian Thagau chênna la hiu ti helo la hiu em? Kuale Pathian chênna in chu a suksiat chun, ama chu Pathian in le suse ding ahi. Pathian chênna in chu a thiangtho a, zia in chu biakin ahi. A dik e? Ka sim dik e ken? Biakin ahi. Biakin ahi. Hello. Biakin kiti lo he. Zia in chu biakin ahi. Ma ma pua em a. Biakin hi ti guat guat ziang le thei puai. Nangmau la hiu ei ti ei chu. Ei un biakin bep bep ah Pathian thoi tak cha ngai ta, pha tak cha um ding, lungthim pha le gel ding kiti. Ahi vang lungthim pha le kigel thei diak lo nalai. Pathian chênna in chu khoi tak maw? Ha, khoi tak maw? Khoi tak kiti a? Nangmau i tiu eu i chan da diu hileh. Nangmau la hiu hung ti leng, nang un le nangmau la hi lei ti leh kei le chang kit tho tho ka chu la nuam kileng le nuam leng le. Pathian chênna in i hiu ti chu a kichian hi maw. I la ngaidan u kha biakin ahi. I Bible in biakin ei ti piak pua. Ziak a chun Pathian chênna in la hiu, Pathian Thagau, Pathian chênna in leh Pathian Thagau chênna in la hiu ti helo la hiu em ei ti hi. Tuzan a Pathian hechian thak i ti. Pathian chênna in hiu. Kuale Pathian chênna in chu a suksiat chun, Pathian chênna in la hi, Pathian chênna in ka hi, ka suksiat chun bangti di? Ama chu Pathian in siampha zel in a, a kiti a? A kiti puai maw? Kuale Pathian chênna in chu a suksiat chun, ama chu Pathian in siampha zel in a, kiti lo ahi chu maw? Bang kiti a? A suksiat chun ama chu Pathian in le suse ding ahi a ti nalai chu a lau um dan chu la ngaitua ka ngai e. Siampha zel in a tilo, ama chu Pathian in le suse ding ahi. Pathian suksiat hi ding chu lau um hilo. Pathian chênna in chu a thiangtho a, zia in chu nangmau la hiu hi, ei ti hi. Tuni'n kingaitua thak i ti. I thil nêk, i thil dawn, i ngaituana, anxiety i ti sek uh, sapte'n a ti sek uh khu ma. I ngaituana hi chu, zia i ngaituana thil phalo tamtak mai ngaituana ziak a anxiety i nei le le ma, thil phalo hi ngal zing tai chu. Zia bep chu hilo, zia in le ngaitua i tiu. La nêk la dawn ziakte khan nangma hung suksiat ahileh chu Pathian in nang hung suse ding ahi tina hi chu. Ka gen sek a, ei lawi kitawm ngai ma ma, thil phalo bawl ei tawm ngai dan ui ka hung gen aw. Hai nia ua, u hun ziang leh hung pat ta maw, kok ziang, muang thei talo, lamkai thiam. Lamkai le hung kok hileh a chung lam ah koi to ham ham nalai. Thil phalo a ding i gunchu dan, i tawm ngai dan ahi. Mi ka het um ahi ziak chu ka gen ahi. Compound veng ah ka in kiang ua khun pan dukan a um a. Mi khat hin, kei le pan dukan a kiang ah van chawk ka din lai tak chun, pan dukan ah chun kawkta khaini a hung kichawk a. Kawkta khaini a kichawkna chun, a kiang khu, zia nêk hin cancer kivei thei ahi, ti pen khu, a get tha vat vat a, a sakha khit khu hi. Zia kiget, zia chu get tha le cancer chu le get tha zing dan kigel a diam le la ke pua maw. Lungdon um thoi chu. I gunchu dan uh. Zia bang hileh, zu thawl, zu dawn ziak ah i taksa a siat ahi chun, Pathian in ei suse ding ahi. Maw, zia la, dumzil. Dumzil chêp hin i hinkhua suse ma ma ahi ti mithiamte'n a mudok uh chu. Chêp talak law le mi khat vak gen ing ka e, a phai ka tina lam hilo in, a chêp talak law ding ah chu, Bulian ka chên lai u, Bulian khawkhêl ah mual tamte ka het ngei ngeite ahi va. A pa a kipat a kha a chapa pathumte kha a umchan uh chu ka et leh, bangti ti di he, pâkchat um zaw zen nau chu. Pâkchat um zaw zen nau chu bang hem ti leh, a pau hin dumzil a hung zil a, statement haw khat a khu, lian deu ei a hung zil a, a chêp a, khu lui lui a, a chapa lian pen chun, Pa, na kham, a ti. Bangzat hem a chêp zaw chu chapa lian pen chu a pi. A lian pen pa'n vak chêp leh nuai pa'n, U, na kham, a ti. Bangzat hem a chêp zaw chu a naupa, a neu pen pa chun a u kiang chu, U, na kham, a ti kit nai. Tawn khat a zil uh chu a pa cha haw kikop ahiu chu. Ka et ahileh bang ka ti gel hem, mu nop le um zaw zen maw, pâkchat le um zaw zen thim a ka gel a chu la. Hile le vang thil pha hilo ahi. Tulai mite'n mu le mu kha pua'n la tin uh. Zia gual chu bawl, min bawl leh le lamdang le sa'n la tin uh maw. Uliante haw in le he pha nau, dumzil haw kikhop ahiu chu maw leh. A chêp u, tawn khat a chêp u, a kim khat a chêp zaw tak leh a lawiteu a piak sek uh ti vel ahi chu. Ahiloleh khu khat khat a kichêp, kitha le mi um ahi chu. Tulaite chu khuti ta mawng mawng lo di maw. Tulai mite chu khuti um lo hi chu. Mi chêpsa sukkhâk di le nuam lote kihi tai chu. A bang chu ta leh, zia dumzil chêp hin i taksa suse, chêp lo ding ahi. Eu chu chêp i um pua a, chêp lo ding ahi ti tin hun sak zing i tiu. Zia kizik hi bang hileh, tobacco causes cancer. Christy, Nunfel, Christy chu hung le sak ti zia hi. Vak let ti zia hi, tobacco causes cancer chu bangtina he? Ei pau in vak gen ti nang. Zia a vom ah kizik cheng hi ei pau in vak gen ti. Gracie na hung gen mai a, ama neu zaw deu ta lui. Tobacco causes cancer kiti chu bang genna he? Tobacco chu maw dumzil chêp ti, dumzil ti zeng u a khak la. Maw, zia dumzil chêp hin cancer natna ei pe thei ahi ti kizik ahi chu. Ahi vang a, kilau se lo. Maw, kilau se lo ahi chu. Mak ma ma zing kihi ahi. Zia milim hi la mu thei a. Zia hi dumzil bawng ahi ma. Zia hi kawng a tumpi, a khut, a luchang, a khut lang khat a kichêpna vam kha ma. Hing dan hung kisiam suk ahi chu. Hepi tak in dumzil chêp kin aw ka ti chu. Dumzil chêp khan mihingte zia gual hi sua thei ahi ti nai chu. La mu thei e, hethiam thei e. Tizat um ma. Tizat um ma ma zing ahi. Zia hi chu bangma kizik lo hi khawk sâng pua ven ti maw, ka ti ve. Bangma kizik kile le maw, a khu kha hi, a kigen kha maw, a kizik kha hilo, a khu kha hi cancer ei pe thei chu. Dan ka gen kha zia chu. Zia hung chawi zia tak kizik cheng cheng hi a giat tha sakhau a kikuai chu. Tobacco causes cancer kiti, ai nu vet lem um hi maw. Cheng hi a giat tha sakhau kikuai hiu. Lau thawng tho ahi ti nai chu maw. Hilele ama kicontrol zo talo ti nai chu. I mêlma masa pen kha zo lo a ta chu ma chun. Ne ham ham zing ta maw. Tobacco neh khan cancer natna ei tun thei ahi, ti chu zia kizik hi. Zia haw hile le he sek ua e. Tulai mite hi maw, gari a tawl kawm u le, polam khaw, maw, mal khat mai a kiat thâk di le lau u chu, lok hel te nu, hawk sung lut u maw. I lu hai vut vut zing maw, a ne lo ti a di ka chu kiang u um le le. Amau chun la aw, Lamka lam khun a thi ta diam uh ka he pua, a sawt thim ta. Ngâklak cha hi va. Talap haw a ha nêk ziak u operation kibawl a, a dam sung u nau nei thei talo ding mi pathum vel kha a la um u. A lim lâk ding, a lim le koi di ka ti leh nopmaw ka sa, ka koi nuam ta pua. Bang gual dinmun ahi ta diam uh ka he pua. Naupang cha hi va. Hile talap a la ha nêk bêk ziak u kha operation kibawl a maw. A dam sung u nau nei thei talo ding ti haw vel le mi a la um ahi chu. Mi tampi na un le hen la, WhatsApp haw'n le i mu gen tam da tai ti. Khoi zaw, la sung lam ah um dingin la doi zaw em? A vom let lut hi maw, ahiloleh thiang? Khoi zaw la doi zaw e, la sung lam ah um dingin? Pathian in vom let lut ding siam lo ahi chu. A thiang sing sing a siam ahi maw. A vom i doi leh chu thut thut leu hin vom pai ding di dan ahi chu. Zia dumzial chêpte, khamthei bawlte a haw ahi maw. Zia bangma bawl lote a ahi chu. Ziak a chun, zia haw mai hile kihilna kham ting ma ma zing ahi. Best ever quote written in cancer hospital. Cancer hospitalte lekha tâk hoi ma ma, thupi ma ma zing chu bang hem ti leh, Tobacco companies kills their best customer. Zia khamthei, tobacco haw, va chaw tam, va ne tamte kha thi vak ahi ziak un zia gual i kizik ahi chu. Ahi vang a chu, a chaw mi hai diak lo chu. Lamdang ahi ve maw? Lamdang tak ahi. I mêlma masa kha kizo lo. A masa pen, a do hak pen. Setan in khaini la ei hung nêksak ngailo a chu aw. Ei kicontrol zaw nâk leh maw, nêk lo thei chu aw zaw chule. I kicontrol zo lo. I mêlma masa pen, eima taksa i ti kha zaw ziak hi ahi. A buai um ei, gen tam da tai tiu. Mêlma pathum i gen u, bang bang a ta kha i he nalai u e. Mêlma masa pen kha taksa, eima taksa maw. A panina kha khawvel, khawvel nopchenna. Nu leh pa thu ngailo, teacherte thu ngailo, hotute thu ngailo a, khawvel nopchen guatna. Tulai khangthak ei u chu Pathian jâl in i khuti pua a, maban khuti um khai tiu ka lau a. It's my life, my life, my will, my way ti haw kha mi a gen tam ahi. Zia kha amau ti daw le hilo, Setan a tisak ahi ka ti ngam ahi. Hi kha chun kiveng ma ma hitiu, khawvel. A pathumna chu Setan ahi. Setan chule i het chian ahileh, khuti lawm lawm lau ziang di le i sam pua chu la maleh. Setan lau ah kihim tun tun ziang le ngai sam pua chu la. Hi kha chun mêlmate chu, mêlma zo in hinkhua mang hitiu. Chutileh zotu Khristian hinkhua mang to hitin, Pathian kipâkna tâk, Lalpa lungdam kum, i kum thupiu mang dik ding i hiu ahi. October bei ding ahi, November, December hung um ding ahi ta, tha ni bep i nei ta. Thachia tasate haw chu Lalpa lungdam tha in la mang kha na em? Ahiloleh tu a hung um nalai November, December tu kipat ah ni thum ni li umte haw hi ngaitua thak hiti. I mêlmate chu hechian in i hinkhua mang leu hin Lalpa lungdam kum chu supi ting ngei ngei ding i hiu ahi ka ti ngam ahi. Kochuam, Khristian piangthak kiti khat hin kochuam kiti a hetchian lo ahileh khang theilo ahiu. Sermon in le thum vei lam ka gen kha ta, hileh neucha khat vak gen le hin uh ka nuam a. Kochuam i ti tak i pawl min uh kha hilo ahi. Mi tamzawte'n i pawl min un i he ua, khawk ma ma zing dik lo ahi. Kochuam kiti chu i pawl min uh kha hilo ahi. A zaw leh tak ahile nute hi, pate hi, khanglaite hi, khenkhatte, ka kochuam uh hi i ti sek ua, ken ngainuam bêk lo. A leh bang ti di? Bang i ti diu ahi ti? Ka kochuam uh hi i ti i ngainop lo ding ua leh bang i ti ti diam uh? Lalpa kochuam. I nop leh kei uh Christian Fellowship Church ah kimin vaw la chate, a hoi ka sai zia chule, la kochuamte hi i tiu le le hoi ka sai. Ka kochuam kiti pen kha hilo hi. Kochuam kiti chu Jesu'n a phudaw ahi ma, Jesu a ahi. Ka kochuamteu ti pau mat mang mi tam ah kitam kit a chu. Nang uh kochuamte le hi chuti chun um ta ne khawk puai ti ding ah um thim. Chule la kinak ngai ziang di maw. Khatte gêt chun lah, i gensiat nailo in a min chule, a min chu hoi talo zing ahi ziakin a min chu i za ma ma hile le i hetthiamna ding un. Khatte gêt chun lah Church of Christ a kiti ua, amau tilo chu vangam kai ding le koi koi kit lo. Um kit, khuti lawm lawm chule hung hi kit diak pua'n tin. Khrista kochuamte i hi ua. Maw, Pathian kochuamte i hi ua. Christian Fellowship ah kimin vaw i hi ua. A gen dan chu haksa sek tho chu ei mite lak ah i gen di tak le maw. Ka kochuamteu, la kochuamteu ti hi i pau mat uh a la tângpi i mat. A zângkhai talua i la mang sek ua maw. A dik pen chu i sâm lo ahi. I kha i thei leh mat da le hin uh. Khawk lo ahi ka ti chu, i mat da thei leh phazaw nalai ding ahi. La kochuamteu, ka kochuamteu ti kha pau hoi hi bêk lo ahi. Pathian kochuam. Kochuam kiti chu sapau chun church ahi ziakin church in ka hung koi a. Church kiti hi Greek pau ah chun ekklesia a kiti. Ekklesia kiti chu bangtina hi diam? Kodaw chuam, têldaw chuam maw. Zia kikodok chuam ah Pathian min ah maw kipawlkhawmte genna kha la hi ahi. Zani khan neucha khat i vak gen u, a lan le i vak sa, ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯂꯣ a ti kha maw, i vak gen kha. Milimte leh Pathian biak in inle bang a hem kituakna a nei uh? Ei uh chu Pathian hing biak in i hi ngal un, Pathian chun amau ah chun chêng in a lak un vâk vêl ing ka tin, a Pathian uh hing ka tin, amau le ka mite hi nau. Ziaziakchun a lak ua kipat hung pawt unla, a chuam in um un, Lalpa'n a ti. Thilbuak himhim khoi kiu in, chutichun hun lop ta'ng ka tin, nang uh â dingin pa hing ka tin, nang uh le kei â dingin chanu chapate hi'n lau, Lalpa bangkim hithei chun a ti. Korinth thot nina bung 6-na, châng 16 a kipat 18 ahi ka hung sim chu. A chung kha sim leu chin, ginglote tawh kituak tak in ngawngkol bât khawm kiu in, a ti kha, zia kha kochuam a hung hi theina ding chu maw. Ginglote tawh hinkhua kibang talo ah, Pathian â ding ah kikoidok chuam, Pathian in ei kodaw chuam, khawvel thilte lak ah pat a kodaw chuam, i mêlmau khawvel i tiu, zia khawvel ah kipat kodaw chuam, ama kithunun zo ta, khawvel ah kipat kodaw chuam hi dingte kha kochuam kiti chu zia chu ahi. Pawl min, denomination min kilawm tak tak, nal tak tak, zia kha kochuam hilo ahi. Min a ngainuam pua a. Ken ka gen tak leh ka ngaitua, ka ngaitua hileh Bible tawh kituak ah chu ka ngaitua, ka ngaitua tak leh Christian Fellowship Church kiti chu khawvel ah Christian dik takte haw zosia chun pawl min dan chun kinei hen la hileh dik pen pen ding ka gingchai chu. Christian kipawlkhawm kochuamte, ahiloleh Pathian kochuam Christian kipawlkhawmte tina hi ziak ah chun hoi ma ma zing. Zia chu van gam ah le i um ding dan a la hi lai zang ahi ziakin maw, a pawlbin tak chu hoi ma ma ahi. Khrista kochuam kiti leng le dik, Pathian kochuam kiti leng le dik, hile Christian Fellowship Church ti vak gen chule hoi ma ma tho ahi. Tu a i simnau ah khan, ginglote tawh kituak tak in ngawngkol bât khawm kiu in, amaute haw pat ah chu kodaw chu, maw, ginglote pat kodaw chu, dikna leh diklona'n bang a hem kivopna a nei uh? Ahiloleh thim leh vâk in bang kipawlkhawmna a nei uh em? Thim leh vâk chia khawm khawm ki um lo ahi chu maw. Thim leh thim hi chu, thim ah kha vâk neucha um leh le vâk zing ahi chu. Zia gual ah chu chuam ding, kodaw chuam i hinau a gen a. Khrista leh Belial in le bang a hem a chan khawm uh? Ahiloleh gingtu leh ginglo in bang a hem a chan khawm uh, a hung ti chu. A nuai kha dan ka sim kha ta. Milimte leh Pathian biakin in le bang hem kituakna a nei uh? Ei up chu Pathian hing biakin i hi ngal un, Pathian chun amau ah kipat chun, amau ah chun chêng in a lak un vâk vel vel ing ka tin, a Pathian uh hi'ng ka tin, amau le ka mite hinau, a hung ti tona kha. Zia ding ah chu kodaw chuamte i hiu ahi. Ziaziak ah chun khawvel mite tawh kibang lo ah hinkhua i mat ding uh ahi tina ahi. Chatna bi, khawvel mite chu maw, chatna bi, i gam chia dan, kochuam chia dan, a pha le pawtdok ngam talo, pha leh pha kile a la chia dan luipa kha chia chia zing di. I chu kochuam um dan hilo. Kochuam i kipat til ah kipat ah chun a pha lam ah kha khangto to ding i hi ngai ahi. Zia ding ah chu kochuam kiti ahi. Ekklesia, Greek pau ah chun a kiti. Ei pau ah chun kochuam, têldaw chuam. Zia ti kipat chun hung pawt un, khawvel mite pat ah pawtdok Pathian kochuam ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian kochuam i ti tak le maw, zia hi chu Pathian min a kipawlkhawm, Pathian thu a kipawlkhawmte kha, building sung a kipawlkhawmte le hi tho, puanbûk kikai mai mai kipawlkhawmte le hi tho. Kibang ahi. A in khan pawlo ahi. A mi ahi. A pua chu a mi ahi. Ti kha i hetmil lo kei dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Maw, building nop tak, nal tak, smart tak mai kikhawmte le um, puanbûk kikai bang nei ah kikhawm le um, a bang le um lo ah kikhawm le um tho maw. Kochuam hi tho ahi. Piangthak cha kipawlkhawmte kha, suapite haw, kochuam i ti tak leh hetthiam ma ma ding doi um um ahi. Zia kochuamte chu ginna ah kisuhattua ding ah Pathian in ei koite i hiu ahi. Ginna kisuhattua, khanglen a ga sua dingte chu i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. A hung kek a, a hung lian deu a, a hung khangto a, ga a hung sua ngai chu maw, thaichi hin. La ti ve. Thaichi hi a muitu leh a hung kek a, a hung khanglen a, ga a hung suang thei chu. Zia gual ding ah chu eihaw le ginna kha kitilhattua, khangto a ga sua ding, bang ga maw i sua ding uh? Thagau mangthai matna, piangthaklote'n pianthakna a neina, zia ban ah chu thagau gate kha, suapite haw, thagau gate kha ei un a ga na em? Ei ua hin thagau gate kha a ga zing na em ti kha ngaitua kham ding ahi maw. Kingaitua i tiu, nangma in zia kha a ga zing na em? A ga zel sek na em? Mite nêk thei dingin a um na em? I mimal mal kingaitua kham ding ahi, ziate haw hi i kingaitua ma mau ngai ahi. Hepina, kipâkna, chamna, dawtheina, nunnêmna, phatna, ginumna, thunuaigolna, kisûm theina. Pakua zen a gen chu la, Galatia bung 5-na, châng 22 tawh 23 ahin. Hepina, ei hepite bep la hepi ahileh diklo ahi. Zia chu ginglote'n le a bawl u, ginglote tawh la khiatna umlo ahi. La mêlmate hepi in ti ahi. Min a hung gensiat leh ama muda ziang, amau kha a pan lo leh le a khawk puai. Hepina hilo ahi zia kha. Kipâkna, chamna, dawtheina, nunnêmna, phatna, ginumna, thunuai golna leh kisûm theina, ziate haw hi nangma in a ga zel sek na em? Eima mimal mal ah ziate a ga ngai a. Chuleh thagau mangthaite veina, kei ka phat ziak hilo, Pathian hepina ziak leu leu ah ka gitlona zosia ei ngaidam ka het ziak ah piangthak ah vangam chia thei hita. Aw, ka lawi ngai ma ma, ka insung mi, ka pawsal, ka zi, ka chate zia helo ah gawtmun a chia mai ding uh chu veinatna nei a, amaute haw'n a hettheina ding ua panlâkna. Aw, ka lawinu, ka lawipa, ka lawipha hi my best friend, ama chu gawtmun chia mai ding, itna nei a, thagau hinna a nei theina ding ah panlâkna zia kha i ga suana ding uh ziate chu ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ga sua ngai ahi. Kochuam chu i Lalpa Jesu Khrista thisan a chawksa i hi ua. Zia chun kochuam ah chun thiangthona, thiangtho ding, thiangtho to deu deu dingte i hiu ahi. Zia lem hung genna tâng ah hung sawt kha ding ahi. Kochuam, apostolte haw, Jesu Khrista chu cornerstone ti chu a ning ah suangphu poimaw ma ma, suangphum poimaw ma pen. Apostolte haw, prophet jawlneite haw, ginna ah hukdamna changte haw zosia kha Pathian hing kochuam, Pathian insung mite kihung hi ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Thilpha bawl ah Pathian thugen theinate a um a, thil chuam chuam in maw, hepina nei a thilpha bawl ah, ahiloleh thil chuam chuamte haw Pathian nasep theina tampi um ahi. Mihingte ngaituana ah chu maw, chawisânna kha ahi. Pathian ngai ah chun cross ahi. Hi kha chun Pathian na i sep tak ua leh mite kipâk pâk zing ding ah ginchâk lo ding ahi. I thilbawl zosia kha min ei pâksa ding, phasa ding, thilpha i bawl nâk leh ti kha i kinepnau ahi, hi zing ziang lo ahi. Thilpha i bawl nop tak tak ahi chun, kua'n le ei zui nop ahi chun, nisin a cross kipuak in ei zui hen, ti chu la. Nisin cross kipuak kiti chu nopsakna hilo ahi. Cross kiti chu lungngaina, thavaina, gentheina ahi. Taksa gam a ding ah chun, himaleh thagau lam ah kipâkna, dikna ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia kochuam tawh kisai hi gen to to le hin saupi gen ding hung um kha'n tin, i hun in le ei dai pua'n tin, awl lam leh i gen man u leh gen kit hitin uh. Kochuam sung ah hin, bang i ti diam, thuthung lui hun lai kipat ah khan, kochuam a la um tona ah khan, multitude i ti diam ahiloleh mipi amau haw lak ah kha midang va kihel kha um sek a maw. Gamthip gam geu ah kipawlkhawmte, church in the wilderness a kiti sap pau ah chun, ziate lak khan a hung phun chiak tau a, bang ziak? A lak ua mi piangthak lo um ziak ahi. Kochuam buaina hile maw, i lak ah piangthak ah kigel, piangthak lo um ziak hi deu tângpi ahi. Ziaziak ah chun buaina siamtu la hi a, ahiloleh buaina siamte hethiam theilo la hileh, nang kha le buaina siamtu tawh kibang, la ginna kha a dik nailo, a piangthak lo hi mai thei la hi ti kha la kingaitua ding ahi. Complain bawlte chu kuate hi ve? A lak ua midang va kihelte haw a hung phun chiak pan ta va. I lak ah piangthak lopi, piangthak ah kigelte kha hung phun chiak intin uh. Zia phun chiakte chu hetthiamsak theilo, hetthiamsak le golo ah lungnatpi a thangtawmpite chule a phun chiakte tawh kibang tho ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziate haw ziak chu lungneuna ding a um puai. Mi dik takte lak ah a diklo hung pangte a hetkhen hak tho i maw? La hekhen thei ve. Zia belam cheng lak ah hi belam lo la mu ve. Thum la mu thei a. Khoi tak ahi? A ning lam ahi maw? Zia hi maw? Hetkhen hak tho i chu maw, ti vak et zing le chu. Zia gual gual ahi kochuam lak ahile. Kochuam memberte lak zing ahile zia gual hi maw? Zia belam hi nailo, zia gual hi um thei ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia kha la hi khâk ding kha, zia sâng ah chu lau um zaw um lo ahi, ti kha i kihet ding ahi. Ziak ah chun pan la thak i tin uh. Kochuam chu tampi gen thei le sermon lam in gen to zaw tai tin. Tun tâk in i mêlmate i vak gen ahileh a hung la sau kha ta. I mêlmate zaw guai ti, i mêlma kha zia kha ahi, i zaw guat ding ahi. Bible vak sim ding i guat lai ah, Bible i sim guat ma kha chu i bangma le na sâm lo ahi chu e. La ti ve. I bangma le kham sâm lo ahi chu. Bible vak sim ka ei ti leh i khoi tak tak hem hung na pan. Ka kawng a ne, ka zang a ne, ka um le nop e ti haw kha kithunun ngai chu. Bible i sim guat ma kha bangchan hile hat le kihat, chia le kichia vel vat vat, insung na zosia le kisêm vel vat vat thei. Bible vak sim ding i ti leh i natna hung tam. La ti ve. Maw, i mut po hung suak. I kha i zaw ngai ahi. Taksa i mêlma masa pen kha i zaw ahi chun a dangte kha a zaw nop deu ahi. Eima kithunun, Pathian thu tawh kituak in kithunun phot phot leu hin a dangte kha zo ding i hiu ahi. Zia ban ah chun kochuam i ti tak leh kuama â hi puai. Lalpa Jesu Khrista â ahi. Ama siamsa, ama'n a thisan a tatsa ahi. Kochuam pawl khat a va kipawlkhawmte kha kochuam hi ziang lo ahi. Jesu Khrista'n thisan a a tat, a gitlo ngaidamna hechiante kha kochuam, Bible in kochuam a tite chu ahiu ti kha he in, lungmuanna nei in, zia kochuam khantona ding ah chun theitawp sua in panla in leh i mêlmate zo to thei dingin a thu i genteu chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla, i chan chun hung gen ing ka tin, senior upa tun tâk in le a hung pang zo nalai a kipâk um a, ama hun chaina pauchapna nei dingin chial hitin, aman pauchapna ei neipiak intin, zia chu tuchung kum 2022 ah Christian Life Seminar i neinau ah hun tawpna le hung hi ngal ta ding ahi. Tun tâk hun chaina bep hilo in, tukum a ding leh a nunung pen hung hi ta ding ahi. Senior upa pauchapna nei dingin i chial ahi. Ahi thei leh lam hin ei hung mat piak leh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka kipâk a, lawm e, Pa, ka ti. La chate Lalpa khangto zel ding a sêm kan tate thei dingin Lalpa nangma'n lei sak in, Amen. Christian Fellowship te kimin bawl a chate, la belamte, la kochuamte, hâtna ka nei theina diu leh la thu ka hetthiam theina diu Lalpa, tukum kum 2022 ding ah seminar ka hun bawlteu le hun panpi to zel a, tuni tak Christian Life Seminar kiti Lalpa, zia ka hun matnateu le hun chai thei ka ma la pui tak ziakin kipâk in la kiang kipakthu ka hun nei hi. Amen. La chate'n Lalpa ka hun zilte la thawn a um lo. Ka zilte la ka hetteu zosia hi sêmdok thei, sêmpi ding thei se dingin ka ginnau ei hat in, Thagau Thiangtho ei chesa, ka Thagau Thiangtho ka mau ei panpi, la khut hin ka suk panpina ka hun kinau ahi. Amen. Lalpa, aw, le hepi dante, mangthai ding lei doido dante, la nasêm zing ding a lei konate, Lalpa, nangma tawh um khawm zing ding Lalpa, ka mau la pui dante ka hetthiam u, keimau la chate ngei le lungmuanna leh thamuanna nei a, Lalpa, nangma la mitel chuamte, Lalpa, la kochuamte la pui khawm i ting a Lalpa, la thu leh la la Lalpa, hinna thute hi geldok zing ah kingaituadok zing zing zing, Hinkhua ka mat thim zingna ding un, a lian neu ka leng tawh ka Thagau Thiangtho ei thawm ah, ama khut ei panpi a, la khut ah ei tuk ding, la khut in khawlsak in la panpina ka Lalpa leh ei tanpa Jesu Khrista min in ka don ahi. Amen. Amen. Chan chun ko pai tiu. Nun, Nunfel, hung ti. Zu lam hun chian la maw? Puan sia va la. Puan sia khat um ven ti va la ti.